kahle. Sikhokele Nkosi kuyo yonke imisebenzi yakho. Usiyandise ngomncendo lwakho olungapheliyo. Kuze yona iqale yandiswe ifezekiselwe kuwe. Kuze kwakufika kwethu ukufa kokuphelo bethu bomu. Benokungena kwinyweba yobomi obungenaphakade. Amen. Amen.
Igama lenkosi malidunyiswe. Sasa nje uMntego sisamkele umzimba kaSive. Uqekisile ke umhlaba. Efungile mamandile. Enze isigqibo noThixo wakhe. Samthandaza. Xa ifika le nqwelo uthi utata oqhubalayo sondelani nizofanisa. Ndimva lo tata sithi ewe nguye. Mamundengo xelela uThixo ukuba nguye lo. Sigala lenkonzo. Xelela uThixo nguye lo.
uThixo akasosigebenga. Hlala Thixo wethu kule ndawo. Malusolungileyo siyakumema sikumemela kule ndawo. Thixo wethu xa namhlanje sizakuvasa izandla. Sizawukhoda ukaMonica sishiye endlini yakho. Baze kumka abajumayeli bemkabani bokuthandaza. Ushiyeke endlini yakho. Kodwa uzumema uThixo. Umema uThixo ahlale kule ndawo. Umema uThixo asuse isithunzi sikaSive phambi kwamehlo akho. Udala usitsho yonke le veki usithi akakulungeli ukuthi ibhabha ikusive. Kodwa sithi namhlanje lunga ntombazana. Sincela uThixo azosula inyembezi emehlweni akho. Azosula sinoThixo azosula inyembezi. Silapha namhlanje sizokuxelela ngoThixo. UThixo ongaxakwanga ntoMonica. UThixo ongaxakwanga akaxakwa uThixo. UThixo zonke izinto azenzayo uyazazi. Akaxakwa uThixo. Ngokukhona ekuqaleni abekhona nasekugqibeleni. Xa bamzala uSive wawunenjongo. uThixo wakunika uSive wanenjongo. Zanele ezenzileyo for yena. uThixo ubone ngolo hlobo. Hlala naba bantwana. Thixo akashiyanga yedwa uSive. Ukhona uMarambi, ukhona uLihle, bakhona abazukulwana. Naba hlala nabo. Hlala nabo Monica. Uhlala usondele ngakumbi kuThixo wakho. Sondele ngakumbi kuThixo wakho. Zenzile izinto sizibonile. Igcwele indlu ngenxa yemisebenzi yakho neyomyeni yakho neyabantwana bakho. Igcwele bazokuthula ntombazana kwanele ngoku. Kwanele ntombazana kwanele ngoku. Asizawuhamba sibheke emangcwabeni uzuphakamisa inhloko uyibone ukuhlakwa ibhoksi yomntana wakho ukuze ukwazi ukuxola. Kuthe mama ngolesini uzungabuyi nayo ibhoksi yomntana wakho ngoba kusoze ulunge. Wawubuya nayo mshiye Monica ushiye engcwabeni namhlanje. Ushiye kumhlaba wokulinda. Lithi iculo lithi sinishiyela kuwe bawo lokulele kule ndawo. Thethe uculelo culo uyakungishaya kule ndawo ushiye kuyo. Ungahambi naye ntombazana naba bantu bazoyilisana nawe bazoyithatha le mfumo bayenze yabo. Silapha sonke ngokuthanda nokuvuma kaThixo. Senithuduzele elasekhaya. Nithuduzele senithuduzele bashumayeli basekhaya. Ngithethile zonke izinto bekumele bazithethile. Ayikho enye into ezawuthethwa namhlanje ngoba namhlanje yimini kandancane. Siyancama namhlanje sazivasa izandla sinokunene umkile uSive. Sifuna nakuwe ke mama kaSive, nakuwe tatakhe, nakuwe bantwana basekhaya niyazi ba uSive umkile. Akazuphinda buya. Nini wathi uDavide wathi umntana xinkile wathi yena uzawunikwa makanikwe amanzi ahlamba anikwe ukutya anye ngomntana umkile. Ayingomntana ozawubuya ze kuye uye ozawubuya emntaneni. Hlala apha ke Thixo wethu sikelele lo mthandazo ngoKristu Inkosi yethu. Awu wethu osezolweni lephathembo
Bantwana bakaThixo, isihlobo nezalamane. Kumzimba lo wachabalala ubukade uthwele wona mzimba. Ningazonzakalisi bantwana basekhaya. Nazi okokuba ngaba imbangi nomgqibelelisi wobomi nguThixo. Zonke izinto zisesandleni sakhe. Wasenza yena asisithi sizizimvu zokwaliswa nguye. And I want to say to you ekseni nje ebekhona uThixo. Zenazi okokuba ngaba ngela xesha uSive ephulukana nomphefumulo wakhe uThixo ebekhona. Ngoba uThixo uba khona mamuntengo sakutshiswa ngemililo ezimbathezelweni uThixo ukhona kunye nathi. Bantwana belizwi likaThixo samkela lo mzimba kaSive. Uzele zinduma zasemhlabeni ngoba ebenyathela lapha emhlabeni. Bantwana belizwi likaThixo. Ilizwi likwincwadi yabaseKorinte besibini sisahluko sesine. Kuba ubukhaphukhaphu bembandezelo yethu eyomzuzwana busisebenzela ngokuncamiswe kwaphela ebukakawuli obukhulukazi obungunaphakade. Sakubona ukuba asixunele izintweni ezibonwayo sixunela kwezingabonwayo, kuba ezibonwayo zezomzuzwana kezona ezingabonwayo zezengonaphakade. Nkosi mayisikele ufuna kwelizulayo okunangonaphakade. Amen. Ngokufutshane ndakatshabalala. Incwadi yabaseKorinte ibhalwa nguPawulos ebhalele libandla laseKorinte. Xa iqala le chapter chabalala ithi kungoko singethi manje kuba noba umuntu wangaphandle uyonakala kodwa yena owangaphakathi usuka hlaziyeke imihla ngemihla. Amfihla sithethile kunye nefamily yonke le 2 weeks ebesihamba apha. Nesicingayo kokuba ngaba nangona inxeba linzulu kodwa uThixo umane ukunikhilela ubukhulu bezulu lakhe. Ngoba sonke Tshabalala sizawugqitha apha kule ndlela. Bakhona Tshabalala sebephuma kuyo kodwa baphinda babuya bangabo. Sizokuthi ke kuwe mama ufihla ekseni nje uzungazonzakalisi. Wazi okokuba ngaba uThixo ebekhona. Yayi zonke izinto Tshabalala zilele esandleni sikaThixo. Uboyazi oba once imeko noba ivisa kabuhlungu ikwangamele. Wazi okokuba ngaba kuvuma uThixo. Ngoba uThixo akamyekela umuntu wakhe inyawo lakhe lutyibilike ekudakeni. Bantwana belizwi likaThixo. Ekseni nje ke xa sinqola ngani sizokuthi ke kunize ningazonzakalisi. Nazo bangaba apha ezantsi emhlabeni kulawula uThixo. Ngokuba ngaba Tshabalala imeko ezithini na kodwa kulawula uThixo. Ezulwini kulawula uThixo. Sizele loo nto mawufihla kunye nosapho lwakho ekseni nje. What a surprise. Kanye ngale mini uma ufihla bese new bright ngalo. Kanti ngale mini uSive naye azohamba ngalo. Kodwa sothi kuyameka injalo. Xa uThixo ekhona esisibane asidingeke esinye isibane. Sizothetha loo nto uma ufihla naye. Sothetha njengekholwa uzungabe ibhekebheke.
Ngokuba ngamanye amaxesha Tshabalala xa utshaba lusizinzele ekoneni lufuna usibona siphela uzungalivuyisi mama ufihla utshaba wazi okokuba ngaba uThixo akamyekeli umuntu wakhe. So thetha kunye nani ekuseni nje xa Tshabalala uLazaro sekuntsukune ebhubhile, uYesu xa efika ukhawulela nguMarta noMaria bayangxola bathi oba ubukhona ngengafanga umntakwethu. Wathi Elita, he kept quiet. Nimbeke phina asangathethe amazwi maninzi kuba xa uThixo Tshabalala ezolungisa akathandisi ntwini akadingi approval yamntu mamufihla. Sizothetha loo nto kunye nawe ekuseni nje. Wafika Tshabalala engcwabeni likaLazaro eme phezu kwalo kuthiwa Thixo wam walila uYesu wathi Thixo nakwesi sihlandlo ndive. Sothetha loo nto kunye nawe mamufihla ngoba mnye umntu bawujonge kuye nguThixo. Sothetha loo nto kunye nawe kuthiwa walila ngoba uThixo ayiveli inhliziyo yaphukileyo. Awuthi kusondele kwabanhliziyo esityumkileyo. Sothetha loo nto mamufihla nawe ekuseni nje. Kuthiwa ke ngoko navuleka ingcwaba. Navuleka ingcwaba. Kuthiwa umfundisi uNgqova masisuseni ilitye. Kuthiwa masisuseni ilitye. Lingacinezeli mamufihla ilitye. Sekukude ngoku kuphume phambili. Kukude emva. Lingacinezeli ilitye. Uzame noko ukuba umalumuva de lisuke ilitye. Ngoba xa lingasuka ngaTshabalala utshaba luzawubona pha kuwe. Utshaba xa usindwa lilitye uzawubona pha kuwe. Sothi ke kuwe ekuseni nje uzuzama ukulisusa ilitye. Namhla Tshabalala uYesu ebethele emnqamlezweni sengcwatyiwe. Kuthiwa bafike ekuseni bafike ilitye seliqengqile. Ngoba uThixo wethu akadingi approval yamntu xa izolungisa imeko. Nilakho mamulithi ifihla lisizawuqengqwa. Lisizawuqengqwa ilitye lakho. Bamangala Tshabalala ngoba singabantu abamangalayo xa uThixo esebenza ngathi. Sothetha loo nto kokunye noma ufihla ekuseni nje ngoba nangaleli meko uyazi oba iyagqitha. Baninzi mamumeko fihla baphuma phaa kuyo le meko kodwa bakhange bamdanisa uThixo bamane uphakama bathi Thixo sithembe wena masingaze sidaniso. Sebedanile kodwa babona ukuthi masingaze sidaniso. Uzungalahli ithemba. Uzungalahli ithemba. Uyelixesha kanye kumele ukuba ngaba uthenga ngalo emnqamlezweni. Bawufihla noba usinda kangakanani na kodwa ungaphulukani nomnqamlezo. Sothetha loo nto ekuseni nje. Wazi ukuba ngaba kwimeko zonke uyalawula uThixo. Yesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Vuma, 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 Nkosi Yesu. Phakathi kwethu umama utata kwakhona kwakunye nosapho besisamkela umzimba Tshabalala. Sayibona izigcele ngomama
Sizakunika lo thuba bomama oba nithethe nomnye umama. Ngoba phakathi kwenu bakhona abaphuma kule meko. Abalumqondisa ngayo ngcono. Sizawunika lo thuba tshabalala ngoku. Sizawunika lo thuba. Bona izwe lakho wethu Mama, nampo. Sizawuphinda zonke zithethe ngayo. Akho nto ibithini. Ngoba ezanto umuntu ezinyani. Sithethe izinto ezithatha. Ezinyani. Esisuka kuzo la. Ngicela. Abamala abantwana bethu bayisikole. Ingwe bani na. Omnyathi bayi4, omnyathi bayi3. Abaseke. Bendithetha nomama apha emweleni. Ndathi phanga kuyo. Umama athi ngathi andinayo. Babeyi4 bemka bonke. Akanomntana. Bemka bebakhulu. Bathi bemadala. Bawe. Yonto ndisike efemini. Sizawuthetha into ebesiyithetha ngolwesine apha. Eyokuba umele. Akukho nto izawuphinda ijike mntana. Akukho nto izawuphinda ijike. Into nayo xa into eshekileyo ngumani ukhaleka kwakho ndixelele ngomgqibelo khaya ngilesika lamini ngilapha xelela mntana sekhaya uba senza usicolo wena ngumyeke usize uzawubheka emangcwabeni apho uhambe kakhona uzawuhambe kakhona uzawubheka emangcwabeni ngoku ume phezu kwengcwaba kasive ehle usive uthi udophi xa ibiza laa ndawo uthi yivalele basileyo uthi uba udiphi waqila ngokufa kwakhe kungazofika wabona ingathi sekufikile wabuza kuthi uba yiphina lam ithemba wajonga phezulu ethembeni wabuya wathi ithemba lam isemazulwini umntu ondivumelayo mna ukweziphezulu indawo wathi ujobe ndizawuhlanalo ndibheke emivalelweni ngenafileyo wadlala ubadlala emnyameni usive uzawulala kuloo mandlalo usemnyameni wena into ezawunceda wena kumyeka alale into ezawunceda wena kumyeka alale ndazawunceda wena kumyekalani bendikuxelele uyamazi umntana wam ndandimngaba engcwatywanini kacawa umntwana wam namzalwa engcwatya kacawa umntwana wam kathi kanti ndibhuthe izinto ndabuya nebhox
siyakha lesiyema ngcwabeni akuyanga ngiphethe abantu andibona abantu basekuhlaleni ndihebuka nonesi ndihebuka ndiphela kanti ngazibhokise abantu ngicela uzishile ngicela uzomshusile emangcwabeni nalala imivalelo elabafileyo asizothandaza bekuthandazile ngigcwalele nomthandazo uzifelele zonke iqonda uzibekile impila zonke kule ezovala notshaba ngoba uthi uDavide wena akazi uthi Thixo anithuthuzele nile family anikhwesi plane anise airport onithuthuzela eAmerica uzalithuthuzela lapho uThixo uthi uDavide uThixo uzomhlalisa anithuthuzele phambi kwababandezeli Litshana zikhona liningqongile izulu litshafile enhle inithuthuzele saphela lapha ekhaya akazuyifihla uThixo ayenzayo lo njengoba ngoku njengukhala akuhlahlamba nje uThixo akaboni uyakujonga akafika akayanga ukulelisa ekonini uzokulelisa esidlangaleni ngoba ufaka phuma naxa kuvisa lentombazana uzawutsala itafile uThixo Mawuselo ngibulise umama umfundisi umama osiphetheyo ngibulise umama bonke ngibulise endlini yakafihla nezalwane nawo wonke umuntu okulomnquba nabancinci abangangabo ngelihle elomfeli wethu uYesu Kristu ngosethu amen umfundisi ngithukile kodwa ngexa ulijoni kodwa kufuneka uhlale ibhutsi zakho uzibuphile yakhangela intongane emfutshane apha nguIndumiso 23 ivesi yaqala ithi uYehova umalusi wami uthi andisweli lutho wenza uba mandibuthe emehlweni aluhlaza undithundezela emanzini angawukuphuma iyawubuyisa umphefumulo wami mandiphele kule vesi yesithathu ivesi iyaqala ivesi yokuqala uYehova umalusi wami kwathethwa netshomi yethu nesihlobo sam Solina nesakhehle ndifuna ukuthi ngekudulo ndiphakame ngalo umuntu oyoluswa sisimonika kukubi kodwa uThixo usondele kwabanhliziyo zaphukileyo ndifuna ukuthi ngekudulo ndithi mawusilungise thina abantu bakho sakubhubha singene ezulwini lakho ndifuna ukuqinisa wena ntombazana sithi phakama ujonge phezulu ugqibelelisi wakho nowomsindisi wakho umalusi uthethwa ngumalusi umuntu onjani
wake waliswa yini wake waliswa yini uYohane akumele kubuzwa kuYohane uYesu Kristu ehamba phezu kwamanzi wamana ubuza uYohane ndilandile uthi uYohane qalandela ufuna ukumthanda abuza uYesu Kristu bathi ndiyamthanda uYesu Kristu lento yokubana akafuna abantu bahlale bengenakholo bahlale abantu mandithi bahlale abantu bengaboni kodwa uYesu kaKristu uthetha namhlanje uthi uYohane ngenyimini xa emveni koYesu Kristu phethe umnqamlezo uthi ndilandele Yohane uthi uYohane xa elandela uthi kwenzela bungabuva ubunzima bomnqamlezo sizotholisana nawe mama ufihla nefamily yakho ngomnqamlezo ngale mina namhlanje sisithi uThixo uzagcina kwaye akwalusa ithi indumiso yomama ithi 121 iyaqala ithi ndiwaphakamisela ezintabeni amehlo ami ithi apho lovela khona uncedo lo ithi kakade uncedo lo uvela kuYehova umenzi wezulu nomhlaba uthi kwenye ivesi akavumi lutyibilike unyawo lwakho sizotsho kuwe ntombazana sisithi yomelene sayazi kubuhlungu kodwa kumela ngaphakathi umane usithi akwaba ndinemilomo eliwaka uthi ndithumisa inkosi yethu uthi ndiyomfana utsho iculo lakho ntombazana uthi ayithungembe uYesu Kristu ngoba uThixo unguThixo vayo unguThixo wabantu bonke sibulela ube lapha ngale mini ntombazana namazwi sithi yomelela ikhaliphe inhliziyo yakho amen. Oh